Iyi ni radio BBC Gahuzamiryango. Ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri kumwe na Nina Iradukunda. Ndabahaye mwiriwe n'ikaze bakunzi ba BBC Gahuzamiryango. Izi ni ingingo z'amakuru yo kuri uyu munsi wa kabiri tariki 19 z'ukwicumi mu bihumbi 2024. Umukuru w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko Uburusiya butegerezwa guhatirwa kugira haba amahoro ku buryo bubereye mu gihe igihugu ciwe kiriko kiribuka imisi igihumbi kuva Moscow itanguye kuvogera Ukraine ku buryo bweruye. Mu Burundi naho ishiramwe Oricom gishinze kugwanya isesagurwa ry'amatungo ya leta rivuga ko ritewe umutima uhagaze n'iduga ry'ibiciro ridasanzwe gibonekeza ku bidandazwa nka vyose muri iki gihugu. Umva imwe mu mvo zituma ifaranga ry'u Burundi rita agaciro. Mwiyumvire ukuye amadolari muri banki karaje muri bero wayaguze kuri 3000 idolari rimwe wagize kuri 3000 ugaje gurisha 8,000 urumva iyo nyungu kweri bitatu bitanu byoza kudandaza yirirwa ranigana na ntuze bigenze gute ntashobora ivyo rero burya nivyo bibazo bihari mu gihugu. Itariki 19 z'ukwezi kwa 11 buri mwaka n'umunsi mpuzamakungu wahariwe abagabo. Uyu munsi uhimbajwe hari abagabo bahura n'ingorane zitari nke mu kibano. Tuwafitiye n'ikiganiro c'urunana, aya makuru ayobowe na Mark niyo nkuru. Uburusiya avuga ko Ukraine yagavye igitero mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri imbere kure cyane mu gihugu c'Uburusiya hakoreshejwe ibisasu byo mu bwoko bwa za misile zirasa kure cyane zizwi ku izina rya ATACMS zakorewe muri Amerika. Niyo abarukuri vyoba ari ubwa mbere Ukraine ikoresheje ivyo bigwanisho birasakure hakurya y'umupaka kuva President Biden ahinduye ingingo yo kubuza gukoresha ivyo bigwanisho. Igisirikare ca Ukraine kivuga ko cateye ububiko bw'amasasu mu karere ka Bryansk kari ku birometero nk'ijana winjira mu Burusiya, ariko nicavuze ubwoko bw'ibigwanisho vyari muri vyo. Umushikiranganje w'imigenderanire w'Uburusiya n'amakungu Sergei Lavrov yavuze ko ATCMS zakoreshejwe hifashijwe n'abahinga b'igisirikare cha Amerika. Hagataho President Putin yashize umukono ku itegeko rihindura inyigisho y'Uburusiya yerekeye ibigwanisho ruhonya nganda. Umukuru w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko Uburusiya butegerezwa guhatirwa kugira habe amahoro ku buryo bubereye mu gihe igihugu ciwe kiriko kiribuka imisi igihumbi kuva Moscow itanguye kuvogera Ukraine ku buryo bweruye. Mu kiganiro yashikirije inama idasanzwe y'inama nshingamateka y'Uburusiya y'ubumwe bwa Buraya, Bwana Zelensky yavuze ko Vladimir Putin atazohagarika intambara ku bushake bwiwe. Yavuze ko ari nkenegwa kumuhatira cane kuyihagarika biciye mu guhungabanya ibikorwa vy'igisirikare c'Uburusiya no gusenya ibirindiro vyabwo vy'indege zo mu ngwano. Ibitero vy'Uburusiya kuri Ukraine vyarabandanyije. Abayobozi mu gisagara ca Glukov kiri ku mupaka bavuga ko abantu 11 harimo umwana bishwe mu gitero c'indege zitagira abadereva cagabwe mu nzu y'uburaro. Ishirahamwe Oricom gishinze kugwanya isesagurwa ry'amatungo ya leta ivuga ko ritewe umutima uhagaze n'iduga ry'ibiciro ridasanzwe gibonekeza ku bidandazwa nka vyose mu Burundi. Icigwa iri shirahamwe ryakoze cerekana ko muri aya mezi ane aheze ibiciro vyaduze ku rugero ruri hagati ya 30 n'ijana. Gabriel Ofiri arongoye Oricom yabishikirije mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri uyu wa kabiri. Avunira kagohe inzego za leta ko hamwe zitofata iki kibazo mu minwe mu maguru masha amaze ashobora kurenga inkombe. Ni inkuru ya Gildas Hundimpundu.
Gabriel Rufyiri arongoye ishyirahamwe Orcom ryiyemeje kurwanya ingendo yo kunyonora no gusesagura amatungo ya leta yabwiye abamenyeshamakuru ko urugero ibiciro bigeze ko biduga rutari bwabeho mu Burundi. Dufatire ku biharage mwaya mezi ane yonyene byaduze ibice 35 n'uduce 4 kwijana. Ibigori byumye byaduze 55, ibiraya byaduze 31, ibyo bita move, ibyo bita jaune byaduze 57, inyama zifise amagufa zaduze 60 kwijana, inyama zitagira amagufa zaduze 76 kwijana, mayoneze yaduze 90 n'ibicindwe kwijana. Uyarongoye Orcom avuga ko izi ngorane ziriko ziterwa n'ibintu byinshi harimwo intwari itabereye, uburongozi butameze neza, umwina w'amatungo wigaragaza mu bategetsi bamwe hamwe n'ingendo yo kunyonora. Yemeza ko hari bamwe mu bategetsi basigaye bagira urudandaza rw'amafaranga y'agaciro bakayakora mu mabanki bakayajana ku isoko ritemewe n'amategeko maze bakaronka inyungu y'umurengera. Mwiyumvire ukuye amadolari muri banki karanje muri bero wayaguze kuri 3000, idolari rimwe wageze kuri 3000 ugaca gurisha 8,000. Urumva iyo nyungu kweri? 3, 5 yoza kudandaza yirirwa ranigana na ntuze bigenze gute? Ntashobora. Ivyo rero burya nivyo bibazo bihari mu gihugu. Twebwe rero twipfuza yuko ivyo bintu vyovaho, abatagomba kubikura nuko babifisemo inyungu, kandi leta yobishaka nono munsi Jodibye uno munsi nyene nibaduhamagare tubivugane tubere ingene bigenda. Ikindi tubona gikwiye nuko leta yotora umuti maguru mashasha w'ikibazo c'ibitoro. Ikindi nuko leta yokora ibishoboka byose ikadisponibiliza ifumbire. Rufyiri aranegura ico yita inyifata itabereye y'abashinga amateka, abona ko basa n'abitekaniye mu gihe ibintu byifashe nabi cyane mu gihugu. Kubwiwe bategerezwa kugwanira inyungu z'umunyagihugu kubera ico batorewe. Yamara bamwe mu bashinga amateka bavuga ko ingorane zitava kuri bo. Umwe muri bo n'umushinga amateka Pascal Gikeke ayoboka agatorwasa yasiguriye BBC Gahuza Miryango aho we abona ingorane. Mu gihe cyose mu Burundi abashinga amateka bagitorwa uko batorwa ntaco bazigera bamarira ababatoye. Kuntu batorwa n'amaliste bloke n'imigambi ikora izo ntonde, si bamwe baza gutora bihitiramwo uwo bakeneye gutora. Mugabo je ndagomba yuko mu Burundi hotorwa umushinga amateka naho yo baserukiye umugambwe, abakandida bwa mbere bakitoza mu migambwe iwabo, hanyuma watsinze abandi mu mugambwe agaca umukandida w'umugambwe muri yo circonscription, hanyuma kandi ya migambi gacize gahiganwa. Muri uwo mwanya umushinga amateka azovuga imigambi azokorera ko karera agomba guserukira mu namashinga amateka. Uburundi bumaze imyaka irenga 2 buhanzwe n'ubukene bw'amafaranga y'agaciro. Ibi vyatumye bitabworohera kugura ivyankenerwa biva hanze y'igihugu, uhereye ku gitoro. Kunguruza abantu n'ibintu ntivyoroshe mu gihugu. Hari ababona ko iyo ari imwe mu mvu zishobora kuba zatumye ibiciro biduga cane. Gildas Yihundimpundu ibujumbura. Iburanishwa kwisubiramwo ry'imikirize y'urubanza kuri jenoside yabaye mu Rwanda mu 1994 rwakatiwemo Gerard Hakirutimana rwakomeje iyarusha muri Tanzania ku munsi warwo wa kabiri mu rugereko ruca imanza zasizwe n'urwari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashiriweho u Rwanda rwa TPIR. Hakirutimana wahoze ari umuganga ku Kibuye mu Burengerazuba bw'u Rwanda mu 2003 urugereko rwa mbere rw'iremezo rwa TPIR rwamukatiye igifungo cy'imyaka 25 nyuma yo kwemeza ko ahamwa n'icyaha cya jenoside n'icy'ubuhotozi nk'icyaha kibasira inyoko muntu. Mu kwezi kwa gatatu mu 2014 Hakirutimana yafunguwe mbere y'igihe aho yari arimo gukorera igihano cye muri Benin, ari naho yakurikiye iburanisha hifashishijwe uburyo bw'amashusho. Mugenzi wanjye Didier Bikorimana mu biro by'i Nairobi yakurikiranye iburanisha ku buryo bwa video. Twavuganye mu kanya gashize ntangira mubaza impamvu Gerard Hakirutimana yasubirishijemo uru rubanza nyuma y'imyaka 20 akatiwe. Uru rugereko ruvuga ko mu mwaka ushize rwakiriye icyifuzo cya Gerard Hakirutimana asaba ko ibyemezo byamuhamije ibyaha bivanwaho uko yabonye ibimenyetso bishya. Nuko mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka urugereko rw'ubujurire rwemera icyo cyifuzo kwisubiramo ry'imikirize y'urubanza, ariko gusa ku gitero cyabereye ku gasozi ka Gitwe mu gihe cya jenoside, aho uyu mutangabuhamya wahawe izina HH ariwe nakwibutsa ko ari umutangabuhamya w'umugabo
ari we wenyine wamushinjaga kugira uruhare muri icyo gitero. Uwo mutangabuhamya yavuze ko ariko icyamuteye kuvuguruza ubuhamya yari yatanze mbere bushinja Ntakirutimana. Yavuze ko mu gihe yari afunze mu Rwanda by'igihe gito ngo Imana yamubonekeye ikamusaba ko avugisha ukuri ku bantu yabeshyeye, avuga ko rero ibyo ari gukora ariko bw'isezerano yagiranye n'Imana icyo gihe. Hari icyo se ubushinjacyaha n'ubwunganizi byavuze? Ubushinjacyaha bwasabye urukiko gutesha agaciro ubu buhamya bw'uyu mutangabuhamya, buvuga ko bwuzuyemo ibinyoma, bunavuga ko ubuhamya yari yatanze mbere ashinja Gerard Ntakirutimana ko aribwo yari yavugishijemo ukuri. Ubushinjacyaha bwanavuze ko umuryango wa Ntakirutimana wamuhaye amafaranga ya ruswa kugira ngo atange ubu buhamya bwo kwivuguruza, ariko we yabihakanye. Ndetse n'uruhande rw'ubwunganizi rwavuze ko uyu mutangabuhamya atigeze yakira amafaranga y'umuntu n'umwe wo mu muryango wa Ntakirutimana, ko ibyo avuga ariko kuri kwe kuri iyi nshuro. None se ubu hagiye gukurikiraho iki? Umucamanza ukuriye inteko y'iburanisha yavuze ko isubiramo ry'imikirize y'urubanza rirangiye, avuga ko urukiko ruzatanga umwanzuro ku wa 5 w'iki cyumweru. Ni saa 10:41 muri studio za BBC i London, ni saa 10:41 nyene mu Rwanda no mu Burundi. Amakuru yacu arabandanya nyuma y'akaruhuko gato. Itariki 19 z'ukwezi kwa 11 n'umunsi mpuzamakungu wahariwe abagabo. Uyu munsi uhimbajwe hari abagabo bahura n'ingorane zitari nke mu kibano, harimwo amabi afatiye ku gitsina, kutumvikana n'abagore babo, imico no kutagira urwego bitwaramo igihe agateka kabo gahungabanijwe. Twashatse kumenya ingene agateka k'abagabo mu Burundi kifashe, maze mvugana na Boniface Nduwimana aserukira ishirahamwe Homme en Détresse, mu Kirundi twogereranya nk'abagabo bahanzwe riharanira agateka k'abagabo, maze ntagura ndamubaza ingene uguhohoterwa bahura nako kumeze. Ubwo bwoko bune rero nobabwira ni ihohoterwa rifatiye ku gukubitwa. Hariho abagabo benshi bashika muhira, na cane cane mu mihana, mu ngo, abana baba bamaze gukura, ugasanga abana nibo bahita bagakubita se ku buryo hagera igihe agatinya no gutaha. Hariho ihohoterwa rifatiye ku butunzi. Muri ibi biheho turafise ubwoba cyane ku byo tubona, aho usanga urugo umenga ruciyemo kabiri, ugasanga umugore afise amatungo yiwe ku ruhande, ugasanga n'umugabo ibyo yarafise ntibakibiraba nk'amatungo yiwe. Ibyo bigaca bituma abagabo benshi bahunga ingo, bigatuma batifuza gutaha, bigatuma n'ingo zikena kubera ibyo bari bizigiye kugira nk'amatungo biba bigenda birasahurwa. Hari n'ihohoterwa rifatiye ku gitsina. Iri rero mu Burundi ririko riramera nk'irifata inzira nini, kuko abakenyezi benshi barataha ijoro, barihitiramwo abagabo bagendana. Hari nabo uzawumva umuhanuye akubwira yuko utamujejwe. Ivyo bigatuma rero abagabo benshi bata umutwe, akibaza ko ari wa wundi yashatse, canke akibaza ingaruka zikurikira. Iyo abagabo bafashwe nk'uko, bituma bahagarika umutima, mbere bamwe bagahunga ingo zabo gushikaho usanga batagitaha mu ngo. None n'abagabo bangahe bamaze kwitura ishirahamwe ryanyu Homme en Détresse? Kuva mu kwezi kwa mbere gushika mu kwezi kwa 10 kwa 2024 mwishirahamwe Homme en Détresse twakiriye abagabo 51 n'abatwituye aho dukorera muri commune Kayanza, bava hafi bashobora kuva iwabo bakadushikira, kuko kubera uburyo ntituraronka uko dushira umugambi wo kubakirira iwabo kugira ngo dushobore kuronka amadone yo mu ntara yose canke mu gihugu cose. Ubu n'umwanya w'igikino c'urunana. Ngorgo runana rusobetse imisango
Budensi yanakomeje kubabazwa n'imyitwarire ya Sorina mu kibazo cya Leya na Nyesi. Ko atanazi bakomeje kwambara urubwa rw'uburozi. Ruzabavaho rute? N'urunana. Uramenye utansiga bushobo. Cyo. Wese kandi uzindukiye kanwa. Ku kigo nderabuzima. Ngo iki? Sinkumva neza. None se niki gitumye uhagarika imirimo wagomba gukora ukazindukira kwa muganga? Ngiye gusura uwo muturanyi abagome bahemukiye busho. Ngo iki? Ujye utinya abantu busho. Sorina yaramwivuganye Imana iratabara. Ariko wari wumve. Kandi rero bushombe ntukimenya amakuru. Ubu tuvuge ko utazi amakimbirane amaze iminsi hagati yo kwa Ruremesha na kwa Atanazi. Ibyo ndabizi. Yewe ceceka hora. Ubonye ngo umuntu aroga undi kumugaragara ubusho amuhereza uburozi muri koperative ndatangire gusaba yangwa ako kanya akibimuha. Ariko rero Atanazi na Sorina rwose bararengana kanwa. Ugiye kubavugira busho? Simbavugira. Ahubwo Ruremesha arihangana. Ari nge nari kubana. Waragiye gushaka ubundi burozi se ngo bishyure. Oya da. None nari kujya mu buyobozi kubarega abo bagome bagafatwa bagafungwa kugira ngo batazatumaraho abantu. Yego ubwo wumva ubwo murebwe rero nizize. Ugiye kuvuga ko yashatse kwiyahura busho? Yewe bisa nabyo. Oya busho. Mukaruremesha yakwiyahura yizize icyo kubizi koko. Oya simvuze ko yashatse kwiyahura kanwa. None se ntuvuze ko ari we wizize? Oya ibyabaye ni impanuka ariko na nyir'ubwite bwe yabigizemo uruhare. Kuko yanyoye amazi yahumanyijwe n'igikoresho cyavuyemo imiti ihumanya. Ngo iki? Ibyo bintu uvuga ntibyumvikana. Nyamara ni keretse ubwo ibinyibwiriye. Umuntu uguhamagaye kuri telefone mu kanya ugahita umwiyama ukamukupa ukanarakara ninde rwose Budensiya? Ninde wandakarije umugore? Ni mukuru wanjye Sorina Fili. Ariko rero kugira ngo urakare gutyo wamwemera mukabiganiraho cyangwa mukiyambaza muze akabibafasha. Yewe ni ibintu by'amafuti tutazanamo papa Fili. Bude uko nkuzi ni warakazwa n'ibintu rwose by'amafuti. Ibyo bintu birakomeye. Ndabyita amafuti ya mukuru wanjye Fili. Aratinyuka agashyigikira umuntu ushaka gusenyera undi. Yashyigikiye nde? Ngo gusenyera nde? Gushyigikira Leya kwivanga mu rukundo rwa Chris na Nyesi. Uranyumvira? Sorina ashyigikiye Leya kwikurura kuri Chris abizi neza kandi ko akundana na Nyesi. Abimushyigikiyemo se gute? Abwira uwo mukobwa makuru atagomba kumubwira kuri Nyesi Fili. Urabizi Leya ntavuka ino. Ndabizi. Kandi nta wundi waba waramubwiye amabanga ya Nyesi azwi n'abantu b'inyarurembo. Ariko ibyo byaba ari ukurengera byo koko. None se urumva ari nde wundi waba warabwiye Leya ko Nyesi yabyaranye na Semana ko afite umukobwa w'inkumi witwa Lopez? Birumvikana ko ari Sorina niba kwibwirira ko amushyigikiye. Aramushyigikiye yewe. Ubwe yaraye noneho yeruye arabinyibwirira. Kandi n'ejo navuganye na Leya nawe anyirataho cyane avuga n'abanyesi. Kandi ayo makuru yamuhaye niyo ntwaro yitwaje yo kuzambya umubano wa Chris na Nyesi. None se Bude ndakumva ugura murakarira ngo bimara iki? Kumva yamaze kubimubwira kandi akarenza umunwa karushye hamagara. Nukuri ngo wari upfuye abakubonye ukirembye bacitse ururondogoro. Niko bimeze kanka. Yewe Imana ikorera mu baganga koko. Bahora niki? Nageze ahameze nabi cyane. Ngira ngo baranyohereza ku bitaro bikuru. Urumva? Nuko bafungura amaserumu impande zose. Aha hari hateye imwe irimo imiti bavangavanze. Ku rundi ruhande bagashyiramo indi bagacusha umurika birashize bakongeramo indi. Ayi wewe wari ugiye wagacwa we. Yewe ubu rambonye wa mubyeyi we. Maze ndabasha kunywa agakoma nkarya n'agatoki. Ubundi se koko ukarya byari byanze. Naribwaga mu nda bikomeye cyane. Icyo nagiraga ngo ndatamiye cyose nticyaregamagamo. Yewe nibagenda abagome bari bagukuye ku biryo umugani w'abana bubu. Nta wandoze kanka. Ntawe pe. Koko se nukuri washatse kwiyahura murebwaye? Yego mana kwiyahura. Ariko uziko babivuze ukuri koko ngo umurenga ukoresha amahano. Niko murebwaye. Nawe washatse kwiyahura wizize iki koko? Wowe n'umugabo wawe muri abakire kandi twese no tuzi ko muri abantu bumvikana. Yewe wikwirwa uvuga menshi ntabwo nashatse kwiyahura kanka. None se byakugendekeye bite?
dore nagize ntiyafata icupa twari tumaze gukuramo imiti twateraga mu nyanya twahinze muri koperative nuko nanyuguza gato yashyiramo amazi ndagotomera ngo ugire ute murebwa? reka numvaga nta kibazo nacishijemo amazi makeya ndayamena ubundi shyiramo andi ndagotomera. ariko nyagasani kuko uyoboye ko iyo miti ari mibi se ku buzima bw'abantu murebwa? sha wakubwira ko abantu bari bambujije sinumve Kankwa. Mana we nubwo nanjye nkubwira ariko uretse kubyumva bavuga ko imwe mu miti batera mu myaka iyo batera amatungo bihumanya, sinari nzi ko igikoresho ivuyemo umuntu akwiye kwirinda kugikoresha. nahakuye isomo rikomeye rwose. hari ibintu byinshi bihiga umuntu. numvaga ko ubwo ntyunyuguje bihagije nagikoresha ninywera amazi, cyane ko nta gikombe cyo kunywesha amazi twari dufite mu murima. Baba we urabivuga mu nda nanjye hakandya murebwa. ni ukubwira abantu bakirinda bene ibyo bikoresho bizamo imiti nk'iyihumanya kanyago. cyane rwose Kankwa, ni ugushima Imana yantabaye no gutanga ubuhamya bw'ibyambayeho kugira ngo abantu bose bamenye ko ibyo bikoresho ari uburozi ku buzima bw'umuntu. niko se Ndemezo bite kutongana n'amatungo? ntacyo. Ndemezo wabaye iki? bagukubise? oya. ubundi si wagira ngo uri muri urugo wenyine? abandi bari mu nzu. na papa wari ariko ariwe nashakaga? oya. ni bande se bari mu nzu? mama Nizeyimana na Bugingo barimo kurya. none se wowe kutagiye kurya Ndeme? bambwiye ngo ngende mama angaburire. ngo iki? ngwino Ndeme, ngwino. uwo muhungu umuvanye he muge? nizere ko atari yagiye kuzerera. ibyo mbada se ubwo birakuraho ko nsanze agabura amatungo atamarira mwicariye mu nzu murya? ibyo birakureba weke Nyiramari, sinari nzi ko watiye gukora ibintu nk'ibi ni ukuri pe. kwicara mu nzu n'umwuzukuru wawe mukarya, uyu mwana ari hanze agaburira amatungo. iki cyo mfa n'abantu b'inyarurembo ni ukwiterera amata nk'isasi. niko muge uragenzwa n'icyaha muri uru rugo rwanjye? Nadine yari amugutumiye se ngo umushorere umumushyire? njye nari nje kwishakira Stefano Nyiramari ngo zansanira ahantu ibati ryegutse ku gikoni cyanjye kuko namushakiye ku ndege nkamubura. usanze adahari rero ngaho shogoshera ugendeye mvaneho ubugambo. ariko n'undi wese wabibona yakugaya Nyiramari. ibi cyariko ubu si umwana afite ikihe cyaha? mbabarira wa mugore we wamviriye mu rugo ukareka kuzura kabuze. ko kari mu nda y'ingoma kamenywa n'umwiru na nyirayo. si ubwo nciriye imigani? wowe ntuzi ko umutima wanjye uremerewe kubera Stefano. niba uru rugo yaragize ikusanyirizo ry'abana ntumbaze. ubwa mbere yazanye Kagabo wo ndihangana ndamurera cyane ko nyina yari atakiriho. muretse rero akazana n'abafite ba nyina nazisanga ndera abana 1000. Nyiramari, umwana ni umuziranenge. ariko ibyo birakureba murumva? none si umwana yigeze asaba se? Mbabariya cyane ndagusabye wikwivanga mu bibazo bya hano muge. uwo mwana afite nyina Nadina kandi ahari ntatunzwa n'umwuka ararya. kuki watinyuka kurya atazi ko umwana wereye cyangwa atariye? umwana ntakwiye kuzira ibyaha by'ababyeyi. ndavuze ngo vana ivanjira aho ngaho mugeni we. yijyane mu kiliziya bari kuyivugira abashaka kwihana bihanireyo. siko mbonyuje hano nkagira ngo hari ikintu kizima kikuzanye naho ugaruwe n'amatiku Budesiya. ariko barijya ari nawe ninde ugira amatiku koko sori? umuntu utinyuka gushyigikira inyangabirama gusa. maze muko ntuntondagire ntutuke kandi undi mwana n'ikindi gihe umuziza ubusa nta soni. ariko gushyigikira uriya mukobwa ukivanga mu rukundo rwa Nyensi na Chris ubifitemo iyihe nyungu koko muvandi? ariko nkubaze Budesiya. ndakumva. Chris uwo muvuga ni umwana ku buryo atazi gushishoza. ubwo so nsubije icyo nkubajije koko? yewe ntabwo ndi mu rukiko muko. niba mwizeye ko akunda Nyensi uwo mufite impungenge zariya kubera iki sera? nakubajije ngo ibyo urimo bizakumarira iki? nta mahoro muko. Budesiya ujye uzanwa iwanjye n'ibintu bizima byubaka ureke kwivanga mu bitakureba. wowe kubyivangamo unagamije gusenya se? bye rwose ndumva undenganya Budesiya. niba Titeri yariboneye umukobwa mwiza nk'ariyo useka neza uteye neza ugitemba itoto
hakamutikira nabigizemo uruhiriho ariko kuko ubyumva ndabizi neza ko ari wowe ushyushya rero umwumvisha ko yakura amanyesidi ndamaze none se ubusanzwe mu bibiri ko bwandikuramo iseti ariko rero sori nkubwije ukuri wararengereye gutinyuka ukabwira rero amabanga ya nyesi koko wimbeshyira muko jewe navuze ayahe mabanga uriya mukobwa warangwida hari ibanga yigeze ambitsa none se ninde wundi utari we wabwiye rero ko anyesa yabyaranye na Semana bafitanye umukobwa w'inkumi uri mu kigero cya Kerere wa Bushombe kwari nuko wabivuze kandi baranabeshya nta bafite hese nibyo mama fambese ayiwe urabizi Budensiya rwose rero ndamushyigikiye gukurinzira ku murima ngize amahirwe rwose yavana muri ya mukobwa warangwida akaba ari we Chris arongora we hanyuma bikakumarira iki se bikamarira iki bikazibisha uriya mukecuru ngo nirangwida wishyize hejuru nk'akaguru kambaye usadi ego mani urumva yisha agasozi agenda avuga ngo arakomeye nk'umuhungu wakora ku kigo nderabuzima umukazana we n'umuforomokazi none umukwe we niwe ukiyobora ibyo gusa nibyo biguhangayikishije none se urumva rero ya namara kwegukana Chris ntazabihemberwa we nzabihemberwa Budensiya urumva se atazampembera ko namufashije kugera mu rugo rwiza burya nuko utekereza mukuru wa none se kuva ryari warabaye umukomisiyoneri w'urukundo uvuye se ko wagira ngo duhuriye hano di nari ngiye mu isantere kubaza ibiciro by'ibintu bimwe na bimwe nkeneye kugira ngo ntangire gukora muge urashaka gutanya kuri iki se na di ndashaka gucuruza utuntu tworoheje nk'amandazi Imana ibigufashemo nubwo bitoroshye ndashaka kugerageza muge nibyo kuko ubu ndafasha ngo mbone icyo ndya nk'umubyeyi utwite kandi ukennye ariko sinakwicara ntacyo nkora nadi karame wibuke ko icya mbere wabaye ari amafaranga ari ukwita ku mirire rwose sibyo ukita ku mirire yawe nk'umugore utwite urumva iyo ndyo yuzuye ntiwibure ukita ku isuku ku nyungu z'ubuzima bwawe yewe n'ubwo umwana utwite ndabizi rwose muge ariko mbonye ko nakora koroheje kakunganira ayo mafaranga make nkarushaho kwita ku buzima bwanjye cyakora nibyo da ni ukuri na byiza ko utekereza gukora hari umuntu uhabwa inkunga akumva azibera aho nyine akabeshwaho no gufashwa gusa ntabe yagura n'agatungo kamuteza imbere isuko se njye siko nteye rero nadi nanjye nkunda umuntu ukora nkwemerera udukoresho two kugufasha gutangira rwose ibyo mbitsera twakoreshaga tukigira butike urakoze cyane muge urakoze cyane inshuti nziza pe niko se nadi wabuze amakuru umwana wawe Ndemezo Ndemezo se ntari kwa se Stefano nibyo koko ari kwa se ariko ubuzi ko umukase atamwitayeho na gato nyiramaze nkubitira umwana muge sirasanze amukubita ariko nyine umenye ko umwana wawe ntabayeho neza pe kandi nkubwije ukuri njye sinakwikura umwana wanjye ngo mushyire undi muntu uwo ari we wese ariko muge nabigenza gute ko ubuzima maze iminsi n'ubu nkirimo ubuzi namujyanye nanga kwangwa mu maso n'ukuri muge none ubwo amaherezo ndagira ngo ndebe ko naba mu bujyaha bindimo ubundi nkamuzana kuko ubu ndeba ndya rimwe na rimwe ubundi nkanabibura ukibya ko Ndemeza aho ari we abibona rero ntumbwe ko batangaburira umwana muge kuko najyeho none ahangaha yaba Stefano yaba Nyiramariza aho nasanga ari we wose twabonana ukajya gushoza intambara mu rugo rw'abandi rero Nadine agiye gukora iki nyuma yo kumenya aya makuru wowe se ubona hakorwa iki ngo Ndemeza arindwi iri hohoterwa amazemo iminsi naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube kuyigeraho andika ijambo ikinamico Urunana official maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo Urunana dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha murakoze mu gikino cy'Urunana amakuru yacagarukiye ngaha mwakoze kubana natwe na Gawana